Ákeń tuw ana jerde súyegin qızǵanǵan iyttey bolıp otırıptı. Barıp kóndirip kórerseń. Bálkim, óziń kóndirerseń? Solardı dárriw pitkeriw kerek. Bolmasa bul jáne qarap qalamız. Qalay? Oreke, qalaysań? Densawlıqlar yaqshı ma? Ay, jaraydı. Kelgeniń jaqsı boldı. Al, keshe qutılardıń jezin aldıq. Onda bir gáp boladı ǵoy. Á, mınaw ne? Nan ba? Hesh bolmasa, kúnlik jeytin nanımızdı berip tursa jaqsı bolar edi-aw. Yaqshı. Boladı. Assalamu aleykum. Qalay? Bóreke? Qalay? Qalaysızlar? Áy, shataq. Tasımız bar da, biraq cementimiz joq. Qarındasıń turmısqa shıqpay turǵanı maqul edi. Há, onıń ájayıp dawısı ele qosıq aytıwdan shasıp ketken joq. Onıń hawazın esitse, búlbiller tınıp qaladı. Aqırı ol biziń dártimizdi jırlaydı da. Dıp-durıs. Haw, sen ne qılıp júrseń bul jerde? Áy, ózimshe gezip júrgem. Esheyin, á? Awa, esheyin. Júr, kesent etpeyik. Men de usı jerde oqıwım múmkin edi. Bálkim, oqıǵanımda búytip júrmes edim. Áy, endi nesin aytasań? Seniń basıń isleydi. Má, mınanı al. Olar ne? Seniń aytqanlarıńa meni kónedi dep oylay ma? Bálkim. Onnan mına kemeni ońlawǵa kómekleskenińde bolar edi. Ey, qoysa sonıńdı, aǵa. Zaya ketken qurı miynetiń. Úyge qaytayıq sa. Ne qılamız bul jerde? Biz temir-tersek satıwshı emes, balıqshılarmız. Bar, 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 bar. Bar. Aǵa. Bar, bar. Ay, aǵa, ay, ay, aǵa, aw, qoymaysız ba ózińiz balańızǵa? Aw, aǵa, aw, ráhimińiz kelsin balańızǵa, qoya qoyıń endi. Assalawma áleykumler. Aǵa, bunı qoysaq pa eken? Jaqsı adamlar menen otırısıp ishkenge ne jetsin? Meniki sál qolaysızlaw boldı shaması, ya? Sen. Sondaǵı meniń ayıbım. Kemeńdi temir-tersekke tapsır degenim be? Áy, ǵarrı qapıltıra beredi. Bári ótip ketedi ǵoy. Sen soydayseń ǵoy. Biraq ta ǵarrı aytqanınan qaytpaydı. Biz sonday bir toy bereyik. Kóremiz keyin ǵarrınıń qalay yoshlanǵanın. Kemege qolıńdı tiygizip kór. Ótkererseń toyıńdı. Al qalay? Jılımıń maylandı ma? Sizler barlıǵıńız meni aqmaqqa sanaysızlar. Dúzde qurıp baratırǵan nárseni saqlaǵannıń ózi de aqmaqlıq pa? Balam, maǵan usı kemeniń ózin ońlaǵannıń ózi qanshama lázzet baǵıshlaydı. Meniń kewlime usı qırda jatırǵan kemem suw kelmese de júzip ketetuǵınday. Beter boldıq endi-aw bizler bas awılıp, xosh, aman bol, bizden-aw qaldıń Bozataw. Xosh, aman bol, bizden-aw qaldıń Bozataw. Qaldıń Bozataw. Mına qara jer qanshelli nabıt bolsa da, biziń ruwxımız ólmeydi. Awa. Bári sulıw sózler. Biraq bunıńa birew bir tiyin bermeydi ǵoy. Qarasań, hámme bizler qusap jasap atırǵanday. Biraq ta olay emes. Biz ózimizdi ózimiz jupatıw ushın solay deymiz. Eplep kúneltip atırmız. Bunnan beteri bolmaydı. Men ne islewim kerek? Ózim de jumıssızban. Sizlerdiń de qolıńızdan hesh zat kelmeydi. Bári umıt bolar. Orazbay? Orazbay! Orazbay! Erteń erjetkenseń, bálkim shturvalǵa óziń otırarsań. Hey, jora, qayaqqa baratırsań? Teńizge. Nege? Teńizge. Teńizge deyseń be? Orazbay! Ne qılajaqsań? Qayaqqa barasań? Orazbay! Ha, Orazbay! Orazbay! Orazbay, qayaqqa bara jatsań? Ne desem eken? Men bir ózgeris bolǵanın qáleymen. Aw, yaqshı, sonda da aytsa, qayaqqa barasań? Men bir basqasha dúnyada jasaǵandı qáleymen. Ol qanday dúnya? Sen ne dep turǵanıńdı bileseń be? Al, sonda qayaqqa barasań? Sen bir adamǵa uqsap aytshı, Orazbay! Orazbay! Hoi, hij blijft tot morgen aan boord. Ja, sorry, het is mijn schuld. Ik heb met hem geruild. Hij heeft nog geprobeerd je te bellen. Bedankt. Veel plezier. Dankjewel. Goed. Zou je dit vast mee kunnen nemen? Je plannen in de war gestuurd. Geeft niet. Ik ben blij dat ik je even zie. Ik voel me schuldig. Waarom? Je bent zo ver weg. Ik moet altijd aan je wennen als ik je weer zie. Er is vaak niet genoeg tijd voor. Soms ben ik blij dat je weg bent. Dat maakt het eenvoudiger. En dan wil ik dat je nooit meer terugkomt. Om iets nieuws te beginnen. Misschien. Denk je er wel eens aan? Soms. Ik heb iemand ontmoet. Het stelde niet veel voor. Ik wil je niet kwijt. Het was een stommiteit. Waarom zit ik zo moeilijk te doen? Ik moet wat doen. Ze wachten op me. Wanneer kom je? Morgen. Do you speak English? No? Sprechen Sie Deutsch? Usted habla español? Spaans. Ik zie de bui al hangen. Ik heb geen zin om hem op sleeptouw te nemen. Ik weet niet wat ik daarmee aan moet. Nou, ik vind het een hopeloos geval. Ik heb het nou in alle talen geprobeerd, maar ik krijg helemaal geen respons. Er komt helemaal niks. Ik zal hem wat te drinken geven. Dat zijn tong een beetje loskomt. Waar is hij aan boord gekomen? Misschien in Odessa. Odessa? Ja, of in Istanbul. Nee, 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 nee. Blijf zitten. Raxmet. Ahmet? Raxmet. Спасибо. Bul jer Amerika ma? No, understand. Amerika? Ah, no. No, Holland. Rotterdam. United States? No, no, no. Holland. Nederland. Pays-Bas. Amsterdam. Amsterdam? Sí. Amsterdam? Amerika emes pe? No, Amerika, no. Nederlanden. Bye. Xayr. Waar ga je naartoe? is dat? Dat is onbekend. Zegt hij niks? Ik kan hem niet verstaan. Je tas. Dag, lieverd. Hè? Veel plezier, hè, en wees voorzichtig. I'm back at 5 o'clock. I'm back at 5 o'clock. I'm back. Oké? Oké. Oké, nou. Meniń úyim. Мой дом. Мой дом? Huis? My house. Vlieger. Vlieger. Vogel. Vogel. Sok. Sok. IJslolly. Muzqaymaq. IJslolly. Muzqaymaq. Muzqaymaq. Qaraqalpaqstanda muzqaymaq deydi. Papa! Hey! Waarom kon je nu pas? Waarom, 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 waarom heet deze robot Dikke Tom? Vind je 'm mooi? Vind je 'm mooi, hè? Dat is voor jou, hè? Heb je 'm gemist? Ja. Wie is dat? Orozbay. Wie? Orasbay. Oraz? Bay. Orazbay. Die hebben wij van de week nog uit het ruim gehaald. Waarom hebben jullie hem eigenlijk laten lopen? Opdracht van de kapitein. Hoe komt hij hier? Hij is bij hem in de auto gestapt. In de auto gestapt? Waarom moet hij op het balkon? Hij woont daar. Hoezo? Die trui, die komt me bekend voor. Verrassingen maken het leven aangenaam. Zoiets. Moet hij niks eten? Heb je met haar gevreden? Ja. Beviel het? Op dat moment wel, ja. En haar ook? Ik geloof het wel. Hoe heette ze? Maakt dat iets uit? Nee. Ik weet niet waar ze woont. Ik heb ook geen telefoonnummer van haar. Ik weet helemaal niks van haar. Geloof je me? Ja. Ik neem het je niet eens kwalijk. Wat doe je? Het wordt koud vannacht. Wat is hij van plan? Weet ik niet. Wat ben jij met hem van plan? Ik zie wel wat er gebeurt. Ik kan hem aangeven bij de vreemdelingendienst. Nee, dat doe jij niet. Nee. Kom op, Maarten. Hè? Zoek je iets? Werk. We hebben geen werk. Qurıshbay! Waar zijn we nou? Is alles goed? Goed. Proost. Wie ben jij? Wie ben jij? Hoor jij niet op het balkon? Hoor jij niet, hè? Niks meer zeggen. Niks meer zeggen. Kus me. Dag. Dag. Tot vanavond. Kelgen yarıń suwıqqa qattı, oyan endi, qız minayım. Oho-ho, dártińnen, oho-ho, yarıńnen, qız minayım, yar minayım. Oho-ho, dártińnen, oho-ho, kózińnen, qız minayım, yar minayım. Kelgen yarıń suwıqqa qattı, oyan endi. Het is mooi, hè? Hij zingt over de taaiheid van de kamelen. Dat zou best kunnen. Is echt zo, toch? Nee. Jawel. Ja. Goed. Goed? Lekker? Mooi. Ja, lekker. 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 Dat was het dan weer. Morgen is er geen werk. Misschien volgende week. Bedankt. Zo, zo. Je bent er nog. Moet ik dit zien als een tijdelijk ongerief? Of als een toestand van onbeperkte duur? Kom, wegwezen, kom! Een gespreid bedje. Is dat niet te mooi om waar te zijn? Ga nu maar. Je zult het alleen moeten doen. Of niet? Begrijp je? Waar kom je eigenlijk precies vandaan? Moynaq. Waar? Karakalpakstan. Moynaq. Nooit van gehoord. Daar was zee en haven. Ik ben daar nooit geweest. Karalpakstan? Karakalpakstan. Karakalpakstan. Karakalpakstan, veel aardige mensen. Je zou wel terug willen, hè? Hier ook aardige mensen. Maarten en Catharina. Ja. En sla mij voor het gemak maar even over. Maarten, school halen. Nee, nee. Ik heb nu twee vaders en één moeder. Bof jij even? Ja, Sander heeft één vader en één moeder. Mark heeft alleen één moeder. En Bas heeft twee moeders. Zou jij ook twee moeders willen hebben? Nee, mama is het liefste van de hele wereld. Ja, dat is zo. Orazbay gaat morgen naar huis. Heel ver weg. Naar waar hij vandaan komt. Waarom? Hij kon hier geen werk vinden. Hier is het Aralmeer. Hier. Ja. En hier komt hij vandaan. De kaart is fout. Waarom? Het meer is nu veel kleiner. Omdat al die katoenplanten die hier staan en die hebben zo dorst dat ze al het water hebben opgedronken. Is niet waar. Jawel. Hoe weet je dat? Jawel. We gaan eten. Orısbay. Hij wil niet. Ik weet wel iets. Qızım-ayım, uyqıń qattı, jambasıńa-ay giltiń battı. Kelgen yarıń Hij heeft heimwee. Suwqa qattı. Wie? Orısbay. Ik moet weg. Jij moet niets. Waar wil je heen? Naar huis. Bul jaqsı emes. Nee, ik wil niet dat je weggaat. Kom. Dat is mooi. Ben je mooi genoeg? Ja. Kom je weer terug als je weggaat? Ja. Wanneer? Nou, dat duurt wel even. Kom je echt terug? Ja, dat wil je toch? Ja. Mama ook? Mama ook. Nou, daar ga je, hè? Onder zeil, kapitein. Onder zeil, matroos. Slaap wel, jongen. Hè? Is hij zomaar van het balkon naar de slaapkamer verhuisd? Nee, het was mijn idee. Ik heb met hem te doen. Thuis heeft hij niets, hier heeft hij alles, maar mag hij niets. Er valt hem niks te verwijten, hij probeert gewoon iets, maar jij mag hem niks wijsmaken. Ik maak hem niks wijs. Nee, Maarten denkt dat hij twee vaders heeft, dat kan toch niet? Waarom niet? Ja, waarom niet? Tegenwoordig kan alles. Hij heeft maar één vader en dat ben jij. En wat wil jij dan? Dat je zo af en toe langskomt. Voor Maarten. Voor Maarten. Ga eens gauw naar bed, jongen. Waarom? Ga slapen, heb ik gezegd. Godverdomme. Kom op, wat heb ik nou gezegd, hè? Godverdomme. Het kost meer tijd dan ik dacht. Het kost meer tijd. Om te wennen aan het idee dat er niets meer is tussen ons. En misschien wil ik er niet aan wennen. Waar ga je naartoe? Ik ben hier kennelijk overbodig. Morgen. Vreemdelingenpolitie. Orazbay Miraev. Weet u dat? Wilt u met ons meekomen? Mag ik even kijken? Ja hoor. Oh, maar die weet ik je toch zo? Waar is Orazbay? Weet ik niet. Maarten? Mama, het is de politie. Hallo? Ja, daar spreekt u mee. Ja, die ken ik. Hoe wist u dat u hier was? En wat gaat er nu met hem gebeuren? Kan ik nog iets voor hem doen? Ja, dank u wel, ja. Ja. Waarom doet hij nou zoiets? Wie? Orazbay? Nee. Wie dan wel? Nou, laat maar. Orazbay gaat morgen naar huis. Waarom? Hij wil niet naar huis. Hij moet. We gaan hem morgen uitzwaaien. Hoef ik dan niet naar school? Nee. Dat is dan wel leuk. Zij aan mij, oké? Mooi. Alles oké? Suw kerek, suw, tezirek, jalbırasıp júrse. Tezirek quy. Taǵı bir-eki shelek kerek. Mine, alayın. Al, qalay bolıp atır? Jaqsı. Sıpatlı emes pe? Jaqsı. Kino bolǵannan túsip qaladı ǵoy. Orazbay? Aǵa. Aynanayın, aynanayın. Aǵa. Ájaǵa! Ájaǵa! Aydın. Aydın, ájaǵa. Saǵındırdıń ǵoy, ájaǵa, qayaqta júripseń? Orazbay, dostım. Sen. Raxmet, balam. Mag, moet even bellen. Hallo, is er iemand? Hou daar nou eens mee op. Alo. Kim o? Kim o? Martin? Martin! Alles gut? Mit mij gaat het goed. Vaart die boot al? En waarom niet? Kom je nou gauw? Wat? Hier is mama. Wil je even spreken? Orazbay? Jouw stem zo mooi. Ne dep atırsań? Ne dep atırsań? Katarina! Katarina! Ben je niet goed wijs? Nou. Hoi, wij hebben water nodig. Het duurt een half uur voordat het daar komt. Aǵa. Aǵa. Suwdı qara, aǵa. Ha? Suwdı qara, aǵa. Haw. Haw. Aǵa, asıqpa. Abayla. Tayaq. Yaq, yaq, yaq. Kórdiń be? Wanneer komt Orosbay terug? Weet ik niet. Als hij niet komt, kunnen we dan een keer naar hem toe gaan? Ja, dat kunnen we misschien wel een keer doen. Alleen met jou is het ook fijn. Tjoek. Tel je hoe lang? Ja. Eén, twee, drie, vier. Aydın, men sen ushın júdá quwanıshlıman. Men de sen ushın quwanıshlı bolǵım keledi. Bir jaǵınan quwanıshlıman. Sen ózgeripseń. Men saǵan sawǵa etken shıńqobızdı shertip tursań ba? Gollandiyalı kishkene bala sol shıńqobızda keleshekti jırlap atır. Gollandiyalı? Awa, gollandiyalı. Men seniń qızıńman, sahrayı xalqım. Bir gúlmen kewlińniń-aw naǵıslarına-aw. Dúnyaǵa ele de taralar dańqıń. Bir gúl ónse Ámiw jaǵıslarına. Dúnyaǵa ele de taralar dańqıń. Bir gúl ónse Ámiw jaǵıslarına. Márdana sóyleyim qádimgi Ayta almaysań sen. Hár qanday bále-beterden bir Alla saqlasın, baxtıńızdı bir Alla ashsın. Allahu akbar. Al, otırıń. Jollarıńız bolsın. Al, otırıń. Sabır qılıń, balalar, azıraq. Men búgingi tilegimdi qızım Aydınǵa, oǵan qosılıp atırǵan, ol da balam ǵoy, Iysaǵa, olarǵa tiklenip atırǵan shańaraǵına, doslarımız, barlıq aǵayin-tuwısqanlarımızǵa amanlıǵı ushın aytaman. Jaqsı adamlar menen otırısıp ishkenge ne jetsin dep bir waqta burın aytqan edim. Biraq arqamızǵa qaraytuǵın zaman emes. Jas jubaylar ushın aytılǵan tilek, keleshek ushın jorılǵan niyet. Men keleshek ushın óz jolın tawıp aǵatuǵın suwdı ishemen. Ilayım, biziń Moynaqta da suw mol bolǵay, hámme amanlıq bolǵay. Sen óziń usı jerde jasaǵıń kele me? Mende keldi, ketti degendey oy joq. Men basqa jaqta jasawdı kóz aldıma keltire almayman. Men usı jerde jasayman. Sen kóp jerlerdi kórip keldiń ǵo. Al aytshı, ózińde qanday ózgeris sezdiń? Derlik ózgeris joq. Bunnan beteri bolmas. Qáydem. Dalada toychoq kishnaydi yov, ot bo'ldim deb, yor yora, ot bo'ldim deb, uyda kelin yig'laydi yov, yot bo'ldim deb, yor yora, yot bo'ldim deb. Yig'lama qiz, yig'lama ey, to'y seniki, yor yora, to'y seniki. Ostonasi tillodan ey, uy seniki, yor yora, uy seniki. Ostonasi tillodan ey, uy seniki.